Luoy kay kapart, sakit kay imong heart. Nagtagay sila ni best friend. Istoryahe! Nihilak na kapart, sakit na imong heart. Pero mas gipili si best friend. Come on! Puso na karon sa mga batanon. Si best friend mao ang pilion. Unya ilang uyab na ara sa balay. Walay reply niya gila ay nya sa ilang imnanan. Maghilak-hilak siya kay ang iyahang best friend nitong nga wow! Makita ng pusod, mubo ka ayog short. Kay ni best friend magpa-comport. Patay naman! Luoy kay kapart, sakit kay imong heart. Nagtagay sila ni best friend. Nihilak na kapart, sakit na imong heart. Pero mas gipili si best friend. Ang iyahang